Haˍleˍluˇyaˍ. Yeˍsuˆ G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ shinˉ leh dawˇ sha gaˇ sha ve haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo gawˇ leh cawˬ piˇ-oˆ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ hui-oˬ le, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ sheˍ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo le, Yeˍsuˆ G'uiˬsha tcuh laˇ ve kanˉ htaꞈ ngaˬ hui taˇ jawˬ k'ai taˇ vaiˬ k'ai cawˇ lawˬ le. Yeˍsuˆ G'uiˬsha yawˇ ngaˬ hui htaꞈ ha lehˬ ve bon hkawˇ teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ tuˬ, Liꞈ hpu awˬ taw ehˉ g'aw leh teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ tuˬ, ngaˬ hui htaꞈ yawˇ maˍ laˇ chehˇ ve yoˬ le. Ngaˬ Liꞈ hpu awˬ taw ehˉ chi maˇ maˍ laˇ sheˍ, maˇ kuˇ sheˍ htaˇ le, Liꞈ hpu awˬ taw ehˉ maˇ g'aw sheˍ htaˇ, ngaˬ aˉ suhˉ htaˇ ha pa Christmas ha pa htaˇ le, ngaˬ ve yaˇ miˇ yawˇ mawˇ ca hawˉ-e te leh, oˇ teˇ shawˉ htaˇ meh ngaˬ zuhꞈ maˇ ve yoˬ. Zuhꞈ maˇ ve hk'a shuˍ yoˬ le. Ngaˬ awˬ to meh nuˇ ngaˬ pa aˉ hk'aw ca giˇ ve law le, ngaˬ pa aˉ hk'aw k'ai ve law le. Ngaˬ pa suh ve mvuhˇ jaˇ-oˬ ve mehˍ le, ngaˬ pa suh ve 26 hpaˇ-oˬ le. Ngaˬ pa aˉ hk'aw k'ai ve law le, ngaˬ chi ngaˬ pa aˉ hk'aw k'ai ve chi, ngaˬ ve awˬ chawˇ na hpeꞈ chi, yawˇ chi saˍ laꞈ Hpiˇliˇmonˍ leh yawˇ hui shehˆ g'aˇ teˇ geh liꞈ hkawˇ te chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Oˇ teˇ g'aˇ k'o awˬ meh maˇ shiˍ le. Hk'e te ngaˬ chi na hpeꞈ k'oˆ piˇ le, Na hpeꞈ-oˬ, a ma te nawˬ liꞈ hkawˇ te ve ngaˬ htaꞈ kaꞈ maˇ hto laˇ le k'oˆ piˇ ve le. Nawˬ liꞈ hkawˇ hk'awꞈ htaˇ henˇ ve le k'oˆ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, mvuhˇ yeˬ laˬ ve yoˬ le. Mvuhˇ yeˬ shiˍ laˬ leh oˇ hk'e te leh ngaˬ chi tawˆ-e leh oˇ k'oˆ caˇ mawˇ hoˉ-a ve oˇ ve ca g'awˆ-e ve te ve yoˬ le. Hk'e te oˇ tawˆ-e ve meh ngaˬ pa chi oˇ tawˆ la tuˬ lawˬ le. Ngaˬ pa oˇ tawˆ la leh ngaˬ beˆ maˍ laˇ ve, Yaˇ miˇ-oˬ, k'oˆ laˇ le, oˇ awˬ nyi k'oˆ laˇ le, oˇ yehˬ hk'oˆ oˇ teˇ hpawˇ beˆ maˍ laˇ ve yoˬ le. Oˇ teˇ paˉ mawˇ hpu chiˇ nyi k'oˆ laˇ leh, nuˇ chiˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, nuˇ mawˇ hpu awˬ le, nuˇ mui cawˬ kuiˬ awˬ hk'oˆ nuˇ, mui cawˬ kuiˬ awˬ nuˇ, a lo, hawˉ hk'aˇ yaˇ miˇ k'oˆ leh chi ma ma le, tzuhˬ hpeˉ tehꞈ leh, tzuhˬ hpeˉ tehꞈ leh tzuhˬ dawˬ chehˇ ve, tzuhˬ dawˬ shaˍ caˇ chehˇ ve hawˉ hk'aˇ yaˇ miˇ chi ma ma oˇ hk'e te chehˇ ve g'a mawˬ ve yoˬ le. Hk'e te leh oˇ awˬ nu paˉ awˬ nyi pehꞈ k'o, awˬ nu paˉ k'o, hawˉ hk'aˇ yaˇ miˇ oˇ hk'e te pehꞈ ve tzuhˆ ve, oˇ hk'e te aˉ poꞈ ve kanˇ maˇ ve ve te leh oˇ hk'e te daꞈ chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Hk'e te leh oˇ awˬ nu awˬ k'awꞈ nyi pe ve awˬ awˉ k'aꞈ k'oˆ leh naˆ tawˉ-e te leh, chi ma ma chehˇ-a ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Hk'e te leh ngaˬ pa chi choˬ paˉ k'awꞈ beˆ maˍ laˇ ve yoˬ le. Choˬ paˉ k'awꞈ beˆ maˍ laˇ leh, nuˇ chiˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, a lo, nuˇ paˉ awˬ k'o chaw awˬ moˍ lonˉ le, chaw awˬ moˍ lonˉ aˉ poꞈ ve kanˇ k'aꞈ hpuˉ-e te leh taˇ taˆ yaꞈ yaꞈ te chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Mui hk'oˆ, mui hk'oˆ hk'e te taˇ taˆ yaꞈ yaꞈ te chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Hk'e te ngaˬ chi oˇ awˬ nyi pe ve, oˇ awˬ ceˬ paˉ awˬ nyi pe ve, oˇ awˬ chaw teˇ g'aˇ huˉ chehˇ-a mawˬ le. Hk'e te ngaˬ pa k'oˆ piˇ, A pa-oˬ, nuˇ ve teˇ g'aˇ a shu le k'oˆ piˇ ve le. Nuˇ ve Yeˍsuˆ yoˬ-ehˍ k'oˆ laˇ ve le. Ngaˬ pa chi oˇ hk'e k'oˆ laˇ yoˬ le. Oˇ hk'e te leh meh oˇ gu teˇ maˬ tcuhˉ zaꞈ peuˬ laˇ ve g'a mawˬ ve yoˬ le. Gu oˇ ve k'o nyi k'o, htawn, gu chi oˇ ve shi hk'a shuˍ shuˍ le, htawn aꞈ shuˍ ve yoˬ le. Oˇ hk'e te shehˆ te leh, oˇ hk'e te tcuhˉ zaꞈ la ve oˇ ve awˬ hk'oˆ k'o, chaw taˆ taˆ yaꞈ yaꞈ te chehˇ ve g'a mawˬ ve yoˬ le. Teˇ hpaˍ k'o taˆ-e ve, teˇ hpaˍ k'o yaꞈ-e ve oˇ ve g'a mawˬ ve yoˬ le. Oˇ hk'e te leh, oˇ hk'e te oˇ ve mawˬ-a leh ngaˬ meh chehˇ nawˇ la ve yoˬ le. Chehˇ nawˇ la leh maˇ shawˉ naꞈ tu la leh, ngaˬ ve yaˇ miˇ ca k'aoˍ maˍ piˇ ve yoˬ le. Ngaˬ ve yaˇ miˇ ca k'aoˍ maˍ piˇ ve, ngaˬ ve yaˇ miˇ chi ngaˬ k'oˆ laˇ ve, Ngaˬ e nawˬ bon hkawˇ tiˉ na leh leh, chi bon bon ve awˬ lawn ceh tiˉ mawˬ ve yoˬ-ehˍ k'oˆ laˇ ve yoˬ le. A yeˇ maˇ te laˇ le. Nawˬ a ma, nawˬ bon hpawˇ tiˉ na leh bon hpawˇ ve oˇ hk'e te mawˬ laˇ ve, chaw a ma dawˇ kaꞈ chi mawˬ ve oˇ hk'e k'oˆ laˇ ve le. Ngaˬ maˇ dawˇ maˇ hk'aw le oˇ hk'e te mawˬ laˇ ve yoˬ le. Oˇ hk'e te oˇ ve hk'ai maˍ laˇ gaˇ ve yoˬ le. Yaꞈ shawˉ ngaˬ nyi ma hk'aw k'awꞈ dawˇ pawꞈ laˇ leh, hk'e te leh ngaˬ yaꞈ nyi teˇ pawˆ htawˇ, Liꞈ hpu awˬ taw chi kaꞈ yawˇ peꞈ laˇ ve yoˬ le. Liꞈ hpu awˬ taw chi, A suh htaˇ teˇ shiˉ nyi, shiˉ taw nyi nyi htaˇ, shiˉ taw nyi nyi mawˇ shawˉ naꞈ le, hk'awꞈ naˍ liꞈ htaˇ ngaˬ chehˇ nawˇ la ve, ngaˬ ve nyi ma hk'aw hk'aw lo dawˇ pawˍ laˇ ve yoˬ le. Ngaˬ ve nyi ma awˬ hk'aw lo yawˇ k'oˆ ve, Yaˇ miˇ-oˬ k'oˆ laˇ ve le. Nyi ma hk'aw lo, Yaˇ miˇ-oˬ, Liꞈ hpu chi teˇ taw g'aw nyi k'oˆ laˇ ve le. Roˉmaꞈ liꞈ kaꞈ na-e ve 1 leh, kaꞈ na-e 1 te leh 3 hk'a gaˬ g'aw nyi k'oˆ laˇ ve le. Oˇ hk'e k'oˆ leh nyi ma hk'aw oˇ hk'e te dawˇ k'aˇ ve yoˬ le. Oˇ hk'e te leh ngaˬ kaꞈ Liꞈ hpu ehˉ chi g'aw leh leh awˬ g'aˇ chi shaˉ piˇ daꞈ ve yoˬ le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ hui-oˬ le, ngaˬ hui chaw yaˇ chi yiˬ G'uiˬsha tawˇ yaw laˇ k'o haˆ maˇ te k'o, a mawˬ shawˉ pawˍ te hpaꞈ nyi te-a, oˇ hk'e ca dawˇ chehˇ k'o, G'uiˬsha chi yawˇ peꞈ laˇ haˆ maˇ te k'o, yuˬ hk'awꞈ ve law mehˍ le. Awˬ lawn k'o, ngaˬ liꞈ hkawˇ bawꞈ ve chi kaꞈ le, G'uiˬsha yawˇ haˆ dawˇ pawˍ laˇ leh haˆ maˇ bawꞈ k'o le, a mawˬ mvuhˇ hpeuꞈ htaiˇ bawˬ-a, shawˉ htaiˇ bawˬ-a, ca dawˇ chehˇ k'o, shawˉ g'awˬ gaˬ k'o maˇ k'awꞈ dawˇ nawˇ-oˬ le. Yaꞈ shawˉ hk'e dawˇ dawˇ pawˍ laˇ kaꞈ, mvuhˇ hpeuꞈ te-a te kaꞈ maˇ dawˇ nawˇ law le. Yawˇ ve awˬ yaˇ oˇ ve pehˬ laˇ ve awˬ yaˇ oˇ ve htaꞈ hk'a dehꞈ tawˆ-a leh, haˆ bawꞈ keu-a leh haˆ te ve maˇ heˆ k'o leˇ ve law le. Yawˇ yuˬ k'ai ve law le, yawˇ yuˬ hk'awꞈ k'ai ve law le. Hk'e te, oˇ hk'e maˇ heˆ k'o G'uiˬsha chi yawˇ haˆ pehˬ laˇ k'o, nehˬ maˇ haˆ g'a te ve law le. Aˬ htoꞈ ma te le k'oˆ k'o, G'uiˬsha chi awˬ ka tiꞈ shaˉ caˆ yehˇ ve htaꞈ pa taw leh le, ngaˬ hui chaw yaˇ hk'e le, ngaˬ hui chaw yaˇ a loˍ hk'e le maˇ, yawˇ maˇ te law le. Yawˇ awˬ yaˇ pehˬ laˇ ve chi ve haˆ haˆ g'a te ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ kaꞈ oˇ teˇ shawˉ hk'e te mawˬ-a kaꞈ, mawˬ-a kaꞈ ngaˬ ve Liꞈ hpu awˬ taw chi haˆ bawꞈ keu-a ve yoˬ le. Haˆ bawꞈ keu-a ve yoˬ, oˇ hk'e maˇ heˆ k'o leˇ leˇ ve yoˬ le. Oˇ hk'e te leh bawꞈ keu leh, te leh ngaˬ yaꞈ nyi g'aw maˍ laˇ ve yoˬ le. Chi shaˉ Liꞈ hpu chi ve lehˬ, Roˉmaꞈ liꞈ kaꞈ na-e ve 1 maˬ leh, kaꞈ na ehˉ 1 maˬ te leh 3 maˬ hk'a gaˬ yoˬ le. Roˉmaꞈ liꞈ kaꞈ na-e ve 1 maˬ leh, kaꞈ na ehˉ 1 maˬ leh 3 maˬ hk'a gaˬ yoˬ. Ngaˬ lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ ceˬ Pawˇluꞈ yoˬ ceˇ. Yawˇ ve tcuh yaˇ te tuˬ G'uiˬsha ngaˬ htaꞈ kuˬ yuˬ laˇ peuˬ ceˇ. Ha lehˬ ve bon hkawˇ k'aoˍ maˍ piˇ tuˬ, G'uiˬsha ngaˬ htaꞈ hpeꞈ teh taˍ laˇ peuˬ ceˇ. Ha lehˬ ve bon hkawˇ lehˬ, G'uiˬsha peuˬ laˇ tuˬ ve yoˬ tehꞈ, G'uiˬsha peuˬ laˇ tuˬ ve yoˬ tehꞈ, a sho e htaˇ kaꞈ yawˇ k'oˆ taˍ ve yoˬ ceˇ le. Yawˇ ve tcuh kaˍ paˍ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh, Liꞈ hpu hk'aw lo bvuhꞈ tcuh taˍ ve yoˬ ceˇ. Ha lehˬ ve bon hkawˇ chi ve, ha lehˬ ve bon hkawˇ chi lehˬ, yawˇ ve Yaˇ hpu awˉ lawˇ htaˇ k'oˆ taˍ ve yoˬ ceˇ. Awˉ lawˇ htaˇ k'oˆ ve yoˬ ceˇ le. Yaˇ hpu oˇ ve lehˬ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ k'o, Daˍviˆ ve awˬ ceˬ awˬ hk'aˇ hpehꞈ ve yoˬ ceˇ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, Pawˇluꞈ yawˇ le, Pawˇluꞈ yawˇ ha lehˬ ve bon hkawˇ, ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ tuˬ ve G'uiˬsha yawˇ htaꞈ le yuˬ taˍ peuˬ ceˇ le. Pawˇluꞈ htaꞈ ceh tiˉ maˇ heˆ mehˍ le. Ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ k'oˆ ve teˇ g'aˇ le le lehˬ, Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve teˇ g'aˇ le le lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui chi teˇ g'aˇ le le awˬ beˬ cawˬ ve yoˬ le. Ha lehˬ ve bon hkawˇ, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi mvuhˇ hpeuꞈ lawˇ kuiˬ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ, awˬ g'aˇ nuˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ g'aˇ ca piˇ tuˬ le, Yeˍsuˆ G'uiˬsha haꞈ pehnˇ ve awˬ lawn le, Yeˍsuˆ G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ pon yawˇ hk'aˬ hk'e te a shaꞈ taˇ laˇ ve, ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ hk'e te haꞈ shaˉ laˇ ve ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ hk'e te htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve awˬ lawn, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui chaw awˬ g'aˇ ca piˇ cawˇ ve yoˬ le. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ liꞈ yuˬ taˍ ve yoˬ le. Nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve, Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ G'uiˬsha liꞈ yuˬ taˍ ve yoˬ le. Awˬ viˍ cawˬ ve yoˬ le teˇ g'aˇ le le. Ngaˬ hui ngaˬ maˇ shiˍ le, ngaˬ maˇ te puiˉ, ngaˬ k'oˆ maˇ piˇ, maˇ oˇ hk'e k'oˆ chehˇ tuˬ maˇ heˆ lawˬ le. Yeˍsuˆ G'uiˬsha yawˇ dawˇ pawˍ laˇ k'o, haˆ te cawˇ lawˬ le. Awˬ ha hpu chi ngaˬ hui htaꞈ dawˇ pawˍ laˇ chehˇ ve lawˬ le. Chi htaꞈ pa taw le, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, ngaˬ hui Awˬ ha hpu haˆ dawˇ pawˍ laˇ k'o, haˆ te cawˇ ve lawˬ le. Nyi le, Roˉmaꞈ liꞈ ka naˆ ve 1 leh ka naˆ 16 awˬ hk'aw lo k'oˆ ve le. Ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ tuˬ ngaˬ maˇ yaꞈ taw ce. Awˬ lawn k'o, yonˍ ve chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ piˇ tuˬ, htaiˍ hk'awꞈ piˇ tuˬ, ha lehˬ ve bon hkawˇ chi G'uiˬsha ve kanˇ paˆ hpehꞈ ve yoˬ ce le. G'uiˬsha ve kanˇ paˆ hpehꞈ ve yoˬ ce le. Ha lehˬ ve bon hkawˇ chi lehˬ, G'uiˬsha ve kanˇ paˆ yoˬ ce. Pawˇluꞈ yawˇ ha lehˬ ve bon hkawˇ te ve maˇ yaꞈ taw ce le. Nawˬ ngaˬ hui kaꞈ hk'a shuˍ shuˍ yoˬ le. Pawˇluꞈ hk'a shuˍ shuˍ ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ ve chi taˇ yaꞈ taw cawˇ lawˬ le. Ngaˬ kaꞈ hk'aˬ hk'e ceh, G'uiˬsha hk'aˬ hk'e ceh k'oˆ tcuh laˇ kaꞈ chi hk'e ceh teˇ tiˉ k'oˆ ve yoˬ le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, ngaˬ lehˬ shiˍ jaˇ puiˉ jaˇ ve leh te ve teˇ ceuˬ maˇ heˆ mehˍ le. Ha lehˬ ve bon hkawˇ chi ngaˬ hui shu g'aˇ nuˇ chehˇ ve chaw laˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ shiˍ sheˍ ve chaw htaꞈ laˇ, oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ pon laꞈ ka hkuˇ lo hkanˍ suh leh, ngaˬ hui awˬ pon laꞈ ka hkuˇ lo hkanˍ suh taˉ leh, ngaˬ hui chehˇ kuiˬ ca k'awꞈ gu ve awˬ lawn le. Ngaˬ hui awˬ pon laꞈ ka hkuˇ lo hkanˍ suh leh, yawˇ tuˍ hpfuh awˬ hk'aw lo shehˆ nyi shehˆ haˉ zuhꞈ taˉ leh k'awꞈ teꞈ tu la ve awˬ lawn chi ngaˬ hui chaw haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi mvuhˇ hpeuꞈ lawˇ kuiˬ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ g'aˇ ca piˇ cawˇ ve yoˬ le. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ k'oˆ ve le, ha lehˬ ve bon hkawˇ chi lehˬ, G'uiˬsha ve kanˇ paˆ yoˬ ce. Yeˍsuˆ G'uiˬsha yawˇ ve kanˇ paˆ yoˬ ce le. Yawˇ ve kanˇ paˆ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, teˇ g'aˇ le le htaꞈ ha lehˬ ve bon hkawˇ chi ca maˍ piˇ loˬ ce le. Hk'e te leh, G'uiˬsha ve kanˇ paˆ hpehꞈ ve yoˬ ce. Awˬ lawn k'o, awˉ lawˉ htaˇ, awˉ lawˉ htaˇ Yuˇdaꞈ chaw hui awˬ hk'awꞈ nawˉ, Heˍlaˍsaˆ chaw hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ piˇ ve yoˬ ce le. Yuˇdaꞈ chaw hui le, Heˍlaˍsaˆ chaw hui htaꞈ ca htaiˍ hk'awꞈ piˇ ve yoˬ le. Oˇ htaˇ, maˍ lonˉ kiˉ htaˇ hk'e te shu hpawˇ shu mehˍ te chehˇ htaˇ le, Yuˇdaꞈ chaw hui chi awˬ le, Yuˇdaꞈ chaw hui awˬ, Heˍlaˍsaˆ chaw hui htaꞈ ca ga piˇ ve yoˬ ce le, ca htaiˍ hk'awꞈ piˇ ve yoˬ ce le. Nawˬ ngaˬ hui kaꞈ le, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi mvuhˇ hpeuꞈ lawˇ kuiˬ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ca htaiˍ hk'awꞈ piˇ cawˇ ve yoˬ le. Yaꞈ k'aw ca biˇ maˍ piˇ cawˇ ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi mvuhˇ hpeuꞈ lawˇ kuiˬ yaˇ lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ yonˍ sheˍ ve hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ k'ai gaˬ ve, k'ai gaˬ laˬ gaˬ ve teˇ hpaˍ, hkui daꞈ laˬ daꞈ ve chaw teˇ hpaˍ k'ai leh, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi mvuhˇ hpeuꞈ lawˇ kuiˬ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ha lehˬ ve bon hkawˇ ca maˍ piˇ-oˆ k'oˆ leh, awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o le, G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu chi awˬ, nawˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo dawˇ pawˍ dawˇ shiˍ laˇ chehˇ ve lawˬ le. Teˇ tawn k'awꞈ g'aw nyi shaˍ le, awˬ leh miˇ ve teˇ tawn. Kawˇliˇhtuˆ lawˬ, Kawˇliˇhtuˆ liꞈ ka naˆ eˍ ve 6 maˬ ka naˆ ehˉ 19 leh 20 awˬ hk'aw le. Kawˇliˇhtuˆ liꞈ, 1 Kawˇliˇhtuˆ liꞈ ka naˆ eˍ ve Hkawꞈ maˬ ka naˆ ehˉ 12 leh, 19 law. Ka naˆ ehˉ 19 leh 20. 1 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˆ e ve 6 maˬ ka naˆ ehˉ 19 leh 20 yoˬ le. Nawˬ hui ve awˬ to lehˬ, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu ve bon yehˬ hpehꞈ ve htaꞈ nawˬ hui maˇ shiˍ laˇ ceˇ. Yawˇ lehˬ G'uiˬsha lo laˬ leh, G'uiˬsha lo laˬ leh, nawˬ hui ve, nawˬ hui awˬ to, nawˬ hui awˬ to leh nawˬ hui ve mawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ hui ve mawˇ hpehꞈ ve maˇ heˆ laˇ ceˇ. 20. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha awˬ hpawˇ piˇ leh nawˬ hui htaꞈ vuiˬ hkawꞈ taˍ peuˬ hk'e te leh, nawˬ hui awˬ to awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ-oˆ ceˇ le. Ngaˬ hui ve awˬ to chi awˬ ngaˬ hui ve awˬ to maˇ heˆ ceˇ le. Nawˬ hui maˇ shiˍ laˇ ceˇ le, ngaˬ hui ve awˬ to chi daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu ve bon yehˬ ceˇ. Ngaˬ hui ve yehˬ, ngaˬ hui ve awˬ to chi awˬ G'uiˬsha daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu ve bon yehˬ ceˇ. Daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu ve bon yehˬ htaꞈ pa taw leh, yawˇ tcuh laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ le, ngaˬ hui nyi ma awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ tiˉ dawˇ shiˍ tawˆ la ve yoˬ le. Nyi ma awˬ hk'aw lo dawˇ shiˍ tawˆ la k'o, nehˬ maˇ chi awˬ haˆ te cawˇ lawˬ le. Nehˬ G'uiˬsha yawˇ dawˇ pawnˍ laˇ leh maˇ te ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha chi yuˬ hk'awꞈ piˇ law mehˍ le. Ngaˬ kaꞈ laiˉ pawˆ cawˬ jaw ve yoˬ le. Liꞈ hkawˇ bvuhꞈ htaˇ le, liꞈ hkawˇ bvuhꞈ htaˇ, yaꞈ shawˉ hkeh k'o, liꞈ hkawˇ chi hk'a sha sha nyi ma hk'aw lo dawˇ tawˆ la ve ka kaꞈ ka g'a ve yoˬ le. Hk'e te a maˬ teˇ hkui htaˇ, teˇ hkui htaˇ bvuhꞈ a dawˇ k'o, teˇ hkui k'o lehˬ leˇ ve yoˬ le. Haˆ haˆ maˇ bvuhꞈ chehˇ k'o leˇ ve yoˬ le. Hk'e te yawˇ dawˇ pawnˍ laˇ htaˇ haˆ bvuhꞈ ve k'o, hk'a sha sha bvuhꞈ g'a ve yoˬ le. Yawˇ dawˇ pawnˍ laˇ teˇ nyi k'o, liꞈ hkawˇ teˇ peuˬ kaꞈ paw g'a ve yoˬ le. Liꞈ hkawˇ kaꞈ hk'a sha sha ka g'a ve yoˬ le. Yawˇ dawˇ pawnˍ laˇ ve liꞈ hkawˇ maˇ heˆ k'o, nehˬ maˇ do te le hk'aˬ hk'e ceh daꞈ kaꞈ nehˬ maˇ bvuhꞈ leh leh ka ve awˬ hk'aw lo, hk'aˬ hk'e te le, ka kaꞈ ka maˇ ka leh hkuiˇ hkawˇ kaꞈ maˇ geh laˇ le. Hk'aˬ hk'e te ka kaꞈ oˇ hk'e cawˬ lawˬ le. Ka kaꞈ ka maˇ g'a ve yoˬ le. Hk'aˬ hk'e naˍ htawˇ cawˬ nawˬ cawˬ k'ai ve yoˬ le. G'uiˬsha dawˇ pawnˍ laˇ ve maˇ heˆ k'o, yawˇ dawˇ pawnˍ laˇ ve maˇ heˆ k'o, nehˬ maˇ hk'a ngaˬ bvuhꞈ leh nehˬ maˇ hk'a nawˬ oˇ hk'e te ka ve ngaˬ hui awˬ, aˬ htoꞈ ma te le k'oˆ k'o, ngaˬ noꞈ mehˆ kaꞈ maˇ shiˍ leh le. Noꞈ mehˆ kaꞈ maˇ shiˍ te te k'o, hkawˇ mawˬ hkawˇ nehˬ kaꞈ maˇ shiˍ mehˍ le ngaˬ. Hk'e liꞈ mehˆ ehˉ ceh bvuhꞈ leh hk'e te ka chehˇ ve yoˬ le. Chi chi htaꞈ pa taw ngaˬ G'uiˬsha haˆ maˇ dawˇ, haˆ dawˇ pawnˍ laˇ k'o haˆ maˇ te k'o ngaˬ chi teˇ hk'e k'o k'awꞈ te maˇ g'a-oˬ le. K'awꞈ bvuhꞈ tehˉ a g'aˇ kaꞈ k'awꞈ bvuhꞈ g'aˇ kaꞈ k'awꞈ ka maˇ g'a le. Oˇ hk'e k'ai ve lawˬ le. Ngaˬ noꞈ mehˆ maˇ shiˍ leh noꞈ mehˆ keu maˇ g'a leh, oˇ hk'e te, oˇ hk'e cawˬ lawˬ. K'oˆ leh awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ chi hk'e te leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, G'uiˬsha chi awˬ ngaˬ hui chaw yaˇ htaꞈ yehˇ gaˇ jaˇ ve lawˬ, yehˇ gaˇ ve yoˬ le. Ngaˬ hui htaꞈ yehˇ gaˇ ve awˬ hk'aw lo yawˇ dawˇ pawnˍ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui maˇ te ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ chi yuˬ hk'awꞈ leh teˇ g'aˇ htaꞈ piˇ ve lawˬ le. Chi htaꞈ pa taw, G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ leh dawˇ pawnˍ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, haˆ dawˇ pawnˍ laˇ htaˇ haˆ bvuhꞈ loˬ le. Haˆ dawˇ pawnˍ laˇ htaˇ haˆ k'oˆ loˬ le. Oˇ hk'e te ve maˇ heˆ k'o, ngaˬ hui awˬ yanˇ tiˉ yuˬ chehˇ k'o, ngaˬ hui ve awˬ yanˇ htaꞈ G'uiˬsha maˇ yuˬ lawˬ le. Ngaˬ hui ve awˬ yanˇ chi awˬ yanˇ tiˉ te chehˇ k'o, yawˇ yuˬ hk'awꞈ k'ai ve lawˬ le. K'oˆ leh awˬ viˉ awˬ nyi htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ le. Awˬ ha hpu chi nehˬ maˇ maˇ dawˇ maˇ hk'aw ve awˬ hk'aw lo dawˇ tawˆ la ve mehˍ le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ le, ngaˬ hui maˇ dawˇ maˇ hk'aw ve oˇ hk'e, teꞈ chiˉ maˇ yaꞈ maˇ maˇ mawˬ maˇ dawˇ maˇ hk'aw ve oˇ hk'e ve ca dawˇ pawnˍ laˇ ve mehˍ le. Oˇ hk'e cawˬ ve lawˬ le. Ngaˬ awˬ to awˬ hk'aw lo ngaˬ hpehꞈ jaw leh ngaˬ hk'e te leh shaˉ hkiˆ hkanˍ maˍ laˇ ve yoˬ le. Ngaˬ oˇ htaˇ k'o le, ngaˬ Ngaˬ loꞈ maˇ juˇ sheˍ htaˇ k'o, ngaˬ liꞈ hkawˇ kaꞈ g'a gaˇ jaˇ. Hk'aˬ hk'e ceh ka shawˉ g'a shu hk'aˇ suh g'aˇ hteꞈ g'a ka kaꞈ ka maˇ g'a ve yoˬ le. Ha tehꞈ htu jaˇ ve yoˬ le. Ha tehꞈ kaꞈ hpfuhˇ maˇ g'a ve yoˬ. Oˇ hk'e k'ai ve yoˬ le. Hk'e te leh G'uiˬsha yawˇ ngaˬ htaꞈ loꞈ chi hk'e te, ngaˬ loꞈ chi hk'e te juˇ leh teꞈ chiˉ k'ai maˇ gaˬ, k'ai maˇ gaˬ leh chi hk'e te k'oˍ hk'oˆ lo yaꞈ teˇ yanˇ htaˇ, hk'aˬ hk'e te le le ngaˬ teˇ nyi teˇ nyi ngaˬ liꞈ hkawˇ chi hk'e te leh bvuhꞈ tcuh laˇ ve yoˬ le. Oˇ nawˬ neˇ awˬ hk'aw lo hk'e te dawˇ pawꞈ laˇ k'o, chi bvuhꞈ bvuhꞈ peuˬ k'o, โทรศัพท์ hk'aw, มือถือ hk'aw, liꞈ hkawˇ do te le chi ca kaꞈ hk'a sha sha ca g'a ve mehˍ le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ a tuˬ cawˬ ve yoˬ le. Ngaˬ hui liꞈ hkawˇ chi bvuhꞈ peuˬ k'o, ca nyi do te le kaꞈ hk'a sha sha chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ le. Hk'e te k'o oˇ ve hk'e te leh ka ve yoˬ le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, ngaˬ liꞈ hkawˇ ka ve teˇ hpaˍ lehˬ le, ngaˬ hui ve Laˇ huˍ ve liꞈ hkawˇ oˇ chiˇ chaw ve do te le, do te le aꞈ yuˬ leh bvuhꞈ leh ka ve yoˬ le. Chiˇ chaw nawˬ shiˍ a laˇ k'oˆ k'o, chiˇ chaw lehˬ ngaˬ maˇ shiˍ le. Hk'e awˬ hkawˇ do te le hkawˇ ceh tiˉ na k'o, hk'e ngaˬ uˉ nawˬ nehˆ awˬ hk'aw lo liꞈ hkawˇ tcuhˉ kuiˬ oˇ hk'e te tawˆ la ve yoˬ le. Liꞈ hkawˇ kaˇ ve yoˬ le. Yawˇ hui hk'aˬ hk'e te ka chehˇ kaꞈ ngaˬ maˇ shiˍ le. Ngaˬ do te le aꞈ na k'o, liꞈ hkawˇ G'uiˬsha ve chiˇ mvuh hkawˇ chi hk'e chi hk'e te, hk'e te k'oˆ leh bvuhꞈ k'oˆ leh hk'e te leh bvuhꞈ ka g'a ve yoˬ le. Awˬ hk'oˆ kaꞈ le ngaˬ lehˬ, liꞈ hkawˇ ka leh liꞈ hkawˇ ka, liꞈ hkawˇ bvuhꞈ leh liꞈ hkawˇ ka ve kaꞈ k'awꞈ hk'aw tiˉ k'o maˇ daꞈ ve yoˬ le. A ma te le k'oˆ k'o, ngaˬ k'awꞈ chi hpaˍ ve te leh, hpaˍ taˍ leh liꞈ daꞈ ve te, liꞈ kehˬ ve te leh, shu taˍ kehˬ ve te leh, hk'e te leh ngaˬ k'awꞈ hk'aw, liꞈ hkawˇ ka ve k'awꞈ hk'aw shu hkeh liˇ te maˇ g'a ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw, awˬ hkawˇ maˇ daꞈ, teˇ hpaˍ hpaˍ k'oˆ k'o awˬ hkawˇ maˇ daꞈ k'oˆ ve yoˬ le. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'oˆ k'o, hkiˇ hkawꞈ maˇ geh k'oˆ ve yoˬ le. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'oˆ k'o, nawꞈ mehˆ maˇ cawˇ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ le. Ngaˬ nawꞈ mehˆ kaꞈ maˇ shiˍ mehˍ le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ nawꞈ mehˆ kaꞈ maˇ shiˍ. Hk'e kaꞈ, ngaˬ G'uiˬsha chi hk'e te tcuh laˇ leh, G'uiˬsha hk'aˬ hk'e te tcuh laˇ kaꞈ chi hk'e ceh bvuhꞈ leh chi hk'e te ka leh keu-a ve yoˬ le. Na sha maˇ na sha ve ngaˬ maˇ shiˍ le. G'uiˬsha tcuh laˇ ve hk'a shuˍ shuˍ ngaˬ te te-a ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ htawˇ le, G'uiˬsha tcuh laˇ k'o haˆ te-a nyi le. Hk'a sha sha te g'a lawˬ le. G'uiˬsha awˬ ha hpu dawˇ pawꞈ laˇ ve chi maˇ naˍ lawˬ le. Ngaˬ kaꞈ oˇ htaˇ k'o liꞈ teˇ mehˉ maˇ shiˍ kaꞈ ngaˬ chi hk'e te g'a ve, ngaˬ te g'a ve maˇ heˆ le. Daꞈ ve kehˬ ve awˬ ha hpu G'uiˬsha ngaˬ geh dawˇ pawꞈ laˇ ve htaꞈ pa taw ngaˬ chi hk'e te g'a ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ kaꞈ, daꞈ ve kehˬ ve awˬ ha hpu dawˇ pawꞈ laˇ k'o haˆ te-a nyi le. Te g'a ve yoˬ le. A shu kaꞈ G'uiˬsha dawˇ pawꞈ laˇ k'o, G'uiˬsha chi awˬ teˇ ceuˬ le le htaꞈ te puiˉ ve law le. Teˇ ceuˬ le le htaꞈ te laˇ puiˉ ve law, teˇ ceuˬ le le k'oˆ maˍ laˇ puiˉ ve law le. Nehˬ maˉ nyi ma shiˍ nehˬ maˉ laꞈ sheh htaꞈ yawˇ te laˇ chehˇ ve law tehꞈ, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ chi hk'e ceh awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ.